O mai se tātou tāpua i atu i le tua. I le swafa mamalu o le tua le tamau le alo, ma le nganga sai. Se tātou te talo mo le nganga pa ia. Awhi o mai a oe a nganga sai. Se I mori mawina le li ie, lau upu I le nei aso tamau. Tau ina malia upu yo mātou mutu le li. Ala wa atua I le tua lofi na ngalo le li. Au mātou ia I le tua I longa malu le tua I le nei afi afi. Whawhetai a nganga pa ia o eo le whesoa soa. Whetalai o eo mātou whalongo. O le alo whetalai mai le li. So se mea ave iai le tua la upu e manuia. E le foi fua le tua. Mātou wala au le ie loa nganga pa ia. O whea lava le tua se ele ua. Mātutu le tua. Ia pa uai le tua le nei fatu le li. Ia tupu maola le tua. O whea lava se mea mātutu le ie. E manuia le tua le me ave iai le tua la upu. Le saito lea le tua la wafionga pa ia le tua. Fa manuia se loto la falongo. Falongo maringa tete le tua. A we fetalai le ie. Io mātua nganga mātua loto. Mātua talia la upu. Wa la upu le iai le aso iai le teimu. E faa masino I nai mātua. Mātou wala au le li se e wha manuia mai. Manuia Samoa le tua I o aolofa. Ai mese le tua lo nuu ia Israelu le tua. Mātou wala au le li I o aolofa I lunga le nei atu nuu le li. E uina mātou whalongo ina le tua. O le tautau mai le li o saviri o le matangi mawha. Ai ai o Yesu lo mātou wa. Mātou te ata I le wha. Ei loa oe le tua I le matanga. Ei loa oe le tua I le wha. Ai ao o mai le li. Me ye tofo ina ai lo mātou whātua tua. Ia pei lo mātou whātua tua. O le whātua sinapi le tua. Talo walau ia te oe lau whaunga. Whawhitai tamā. I lau upu nefiafi. Wa I se wa mai le tua. Pa iatu pa ifo. I le mana o lau wha malolonga. I le nei afiafi o le malolonga o lo sapati le li. Fo I ate o ele vi. Nei maso malawa si o le wha. Amen le mami. Hallelujah. Lore pereka. I le swafa man malo Yesu Keriso. Yao le kalesia. Fatalo fatu ai Samoa le atu pele. Le malolonga le sapati pa ia le tua. Fatalo fatu foi. Ile aingo le tua poletino Keriso. Ile suafa pa pele o lo tato wali ma lo tato faola. Ma lo le folau ma lo le pali. Ma lo fo le fatu toa. Te tonu foi nei aso vi ia le tua. E uina tanto whalongolongo le tautau mai o saviri ma le wha ma le matangu. Ai loa le tua le matangu. E loa le tua I le wha. Hallelujah. Te tofo ina o lo tanto whatu tua. Taimi wha pene. Hei taimi lulu ina ai mea uma. Hao le taimi le tofo ina ai le whātua tua le Krisianu. Ia mawaa lona whātua tua I le tua. Wa matangi ma whae pesi mai. Whātua tua pēr I le tua. Mau pēr lo tātou loto. Whātua tua I le tua. Langa e apa mai le tua. E wheso soani mai I le tua. Iante oe ma. Hallelujah.
ia le tua lo moli mau ai le afionga le tua e pelu suma tasi fai upe ono a fai le se fatutua e le mafai ono fia mai le tua Luisiano haleluya wo le chaimi wake up wo le chaimi asiasi mai ai le tua haleluya ele yo le tato fasoa atu le angalilei ma le alofa o le tua ia toe ma lana tausinga iona au alofa haleluya lo fa paolo ona au ilunga ia te tato na inga o le tua le tu la fo ina i tato e le tua haleluya mai le tala le tuis pa ia e ngalo le tinao na fa susu la tama haleluya ai le ngalo o ma i luma o le tua ye lo le ngalo wenga o le matua moa haleluya e fe opo po chai la na fa nau i lana cholo ai ai o mau haleluya o lo malu i tatou ia awa lofa o le tua aua te popole aua te atu vale haleluya ia o ngā foi haleluya langa lo tau mai le afionga le tua e iai tau pou se fulu e popoto le isi ai vale le isi to lima tatou matala pea matatalo i le tua i le au haleluya ai ale mamalu o le tua le yaso haleluya e feangi solo o le savili mo le matangi haleluya te manao e tau ia te oe haleluya fa tai le afionga le tua e ia le tangata haleluya talo lo na lima ta haufi le tangata o le tua le tim fa pena haleluya ya fai o le tangata e mawa lo fatu tua ile tua fa maoni lo fatu tua ile tua te lo e fesoso ani mai le tua ia toe na e sei va ai mai le tua ia toe pe fa pe lo fatu tua fe fa pe lo walwatu ia cheia haleluya wo le chaimi wa macha lulu wina me uma au ile siasi mai ai le tua haleluya te pa ile aso no haleluya Gloria be to God. Sila haleluya le chaimi no haleluya Yelo au saule lolo le haleluya o lo tie mai ai le tua nu le lolo le haleluya e fa pena uma le chale tau fa ali mai tele tau fa fefe ya te tu sa male afionga le tua haleluya wo le chaimi haleluya wake up haleluya wo le chaimi tato tu ai chau le afionga le tua tau chau le mamalu le tua haleluya chau le tua se tangata haleluya e lo i lo le fa le tanga haleluya te lo le manaonga le tua haleluya ia fai uma tangata le salmo lore perka haleluya ia manatu haleluya le tato pokalame le nei toi fa wau haleluya ele uma le pokalame haleluya lore perka lava yaso foi sa tuongia foi haleluya glory be to God e fa tai le tua mo nei lao o le sapati pa ia le tua toi fa wa wele pokalame ave fu le vai ele ai so le tau ni alu lo le pokalame haleluya a fe atu fa talo fa atu ile chama fa tonu ia le tua a tai le loto Ola na au na ile tua. Ia le tua. Hallelujah. Ele time sue mai le tua. Hallelujah. Lo fatu tua. Faith. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Ele time sue mai le tua lo fatu tua. Hallelujah. Glory be to God. Fata lo fatu fo isia u. Mana mea. Hallelujah. Ta ua tina la ingo le masiofu. Lango tātou tupu mosi taulanga le tua. Hallelujah. Ta lofa tuai la sia umana mea fa perpele. Ke ta ua se utolua le masiofu. Hallelujah.
langa I pele lo lotu. Langa le ivi hallelujah. Titina la le toe au le. Hallelujah. Via le tua. Ta lo fatu ya te oe. Sa manu mea hallelujah fa pele. Lore pele ka. Via le tua. Hallelujah. Tato ya ile mamalu le tua ne fiafi. Ile malo longo sa pati pa ia ile tua. Lava ya sofo. Sa fe ngai e tato popo nga. Tanu miam o le maliu ma to tu manu malo. O le tato wali mo le tato faula. Mai le oti mai le tunga mau. Le faula tanga na saunia. Tasi ayafe. Hallelujah. Malana upu wa tonu wa faile nei moe. Wa faile nei moa. Hallelujah. Tato mafau ile lofa o le tua. Se lofa ina tele. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Se lofa ina tele. Hallelujah. Samoa. Hallelujah. Halamaya. Hallelujah. Wa mai le lofa o le tua ya toe. Hallelujah. E ele temi uma ile lofa tu noa o le tua. Temi avele kalesia le tua. Temi foi na lwesa ile nganga pa ia o le tua. Hallelujah. Glory be to God. Saunia mata pena ina mata upu ne fiafi. Hallelujah. O le poka lame ave fu al vai ele so le tau. A le mata upu le wa pena ne fiafi nei. O se fe au mai le nganga o le tua. E mori o atu I tau fina ngalo maloto. E ala ile fe so ani mai o le nganga po ia. Na che fai lo atu lona fina ngalo alofa. Ia che oi ma. Hallelujah. Le ala fina ngalo alofa o le tua. Ia e o ile salamo. Salamo. Na umia le tanto salamo ma fo ile tua. Hallelujah. E lo se taimi tato ti toi fa vai ai. Le taimi tato ti tu malosi. Hallelujah. Ma va ai ile fa o le tanga. Amen. Ia le li. Loe bedaka. Ya te masalo la vantu tina le ainga. Na te fasoa. I le fesoso ani mai o le nganga o le tua. I le neia fiafi. I ia le tua. Whamanuia le tua. I lau mai moa whaafonga me sama. Ai mesia le ainga o le tua. Hallelujah. Tuna tuk-tina. Ia le tua i le nei aso. Ia o tātou. Iai i le aso. Ka ia o lo tātou ali whaola. Ia o le aso tātou te tapua ia tua i le tua. O le aso I whaavanoina mo le tua. Mo tātou umalava. Ato te tapua tua I le tua. Ia o le nei a fiafi. Ia whaatalofa atu. I le ainga o le whaatuatua. I wo paanga mai masani o le nei pokalame. Ia le ngata I lea o le nei ana leo ia o le Global Kingdom TV channel ia whaatalofa tua I le swafa Yesu Keriso le nei a fiafi I le nei a fiafi le swafa man malo Yesu Keriso ia lo tātou wali I ma lo tātou whaola ia iwi ia le atua o le nei aso o le timunga me savili ai whaftai o le mawhai o na tau fia I le upo le atua you know I le timunga ma le matangi le wha ma tau mai ma tata mai lunga o tele na le ai sauninga isi o le matangi ai o le upo le atua e le tau fia e alu loa lava le upo le atua. Hallelujah. Amen. O le upo le atua mo oe, o le upo le atua mo au. E au ngā mo I tātou uma lava. O le tātou pokalame ia le have fua le vai e le aiso na tau. E mai sala mo ma fo'i le atua. O le ulunga tātou screen le tātou autu. O le tusi fi fasoa I le neia fiafi. O le silea Lukas 15 ia Lukas 15 fa pungo mo tau Lukas 15 the lost son o le wii fa mau oa hallelujah
po le atali I le na o le tala wa masani ai o le tala e la unga so e fai la unga so se fai fe au lava ai fai mai o le upo le atua pe la unga so pe la unga I o le sifale sa ko la unga I le sifale sa e fou lava le upo le atua haleluya o le mea ta wa ia tatou ia tatou talia le upo le atua ma tatou sa vavali ai haleluya ia tatou faalongo ma fai pe ona manao le atua I ia te tatou o le mana onga le atua ia tatou salamo ma fo'i le atua haleluya pe o le tatou tu le nei afiafi ia tatou salamo ma fo'i le atua haleluya ia o le ta ufaita wina le I le fa Samoa ia fa Samoa ia ata o le fai upo spun ma le tasi fai upo spun ma tasi o le sorry o le fai upo mua o le spun ma le lima so le ta upo na spun ma le lima au lona fai upo na e mua amen praise the Lord hallelujah la ufaita wina le whapālangi e pe māngia le whapālangi e straight up le whapālangi to illustrate the point further Jesus told them this story. A man had 2 sons. The younger son told his father, I want my share of your estate now before you die. So his father agreed to divide his wealth between his sons. Hallelujah. Amen. A few days later, this younger son packed all his belongings and moved to a distant land, and there was wasted all his money in while living. About time his money ran out. A great famine swept over the land, and he began to starve. He persuaded a local farmer to hire him, and the man sent him into his fields to feed the pigs. The young man became so hungry that even what he was feeding the pigs looked good to him, but no one gave him anything. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Vi ele atua ile nei mata upu. E loo whaatu saina ai ia I tātou pe a tātou o ese mai le atua. Lusa o le tala ile, it's a story about a lost son. O le po le atali ina le loa, po le atali I wha mau oa. Hallelujah. Ai whai mai. Ai mai le tātou whai tus whai tau le nei afi. O le tamā. Se tamā ma ona atali e tō lua. Hallelujah. O le wii. O le atali I lea le na whai atu ilo na tamai au mai lana share. Pe a mai langa a vai ngā oa. Hallelujah. Na ia alu le atali I ma wha mai mau. Hallelujah. Anu ma wha mai mau uma le lalo langi na ia alu atu iai. Ua show off le o langa o le atali. Wa ia wha mai mau, wa ia ta alo le telo le tupe. Hallelujah. Wa ia ta alo, wa ia spend. Wa ia so ona whai le o langa. Hallelujah. E mai le tusi ale le tusi wha Samoa. Wa ia so ona pa mai wa ula vale wa so ona ula vale le sau le tusi wha Samoa le tusi pa ia wha Samoa le fai upuna sfun mai tolu wa ia so ona ula vale so wa ia so ona fai wa so na fai lo na olanga wa ia le ma fau tonu I le mea tau na fai wa ia lu atu ma wha mai mau oa e mai wa le ai se Hallelujah. Se
Se mafau wa le ai se alofa i le atali wa ia so ona fai le olanga. Wa ia so ona fa mai mau. Ai fai mai ina ua mativa o ia. Fai mai wa fia ai. Amen. Wala ngona le fia ai le atali. He was starved. He was starved. He was wa fia ai le atali. Mai wala ngona le atali le fia ai. O nana sala mo ai. Ina ualu watu ile le tasi o fama o se tasi o tangata fai lana lafu puaa o soe sana ngaluenga walatu na walatu ti tilo fo ilele wafia ai e fia maua se tupe wafia maua se fesosoani fo ilele se me maua mai se me ai wo o ya te iale le fia ai. He was starved. He was so hungry. And he was so poor. Wa kwa ima kiva le atali. Hallelujah. Hallelujah. Wa o le atali ile me fo ilele wa le ngata ile mativa fa le tino au le mativa fa le nganga. Ai kako ka ngofi e ku ye kako. Pe kako o ese mai lai le tua. Amen. Pe atato o ese mai ma le tua. Pe atato le salamo. Patato fo ile lalolangi. Pe ona yaile atali I fa mau o ile fia fine. Sa ia alu ma fa mai mau. Wa manatu lava o le sa o le langa. Ai sorry ase mea. Amen. Ngaku al kamalo I kokongo. O le saipu a fa alongo koe mangongi le anga. Wa alongo kwa kangoa koe ai mo wa fia ai. Nga ai ele atali. Yelele. Hite. Nga ai ele atali I mea ai pua. O ngaya. No hope wale ai se fa moe wa paua le ole mea ya nga kangwa kuloa piki mai mea ai pa ai lo wa I ma lala le fika mai kiki le fia ai o nga sala mo ai nga waku ska mai ki kokongo sai pua wa va longo aku oi le ai sorry ase mea sorry ase mea wale au nga wa mai maua ko kupe wa alu fai le faitaanga wa alu Wahalu le lalolangi woso o nga fai. He wasted all that money. He wasted all his time. Fa pe ngai kako. Pe ngai kako pe kako o ako. Ile lo loko le anga sala makako e fo I lalolangi. Fa pe umma lava lalolangi. Amen. Le mangongi le anga lalolangi la le kele fio o yai. Fa pe ngai le atali. Amen. Sa ia alu watu. Fa mai mau umalona taimi. Fa mai mau umale ngā kai misa kaunga ngā moleli o kongo le ainga ho se mea ai fai mai na sala mo ele ateli ina. Hallelujah. Na ele o tele ea Reto. Amen. Reto o mea lelei o mea ai sa maua sa o lava lelei so wala maa sai umalava fa pena fa pe na le lalolangi le pe atato to fo I lalolangi. Hallelujah. Tato te matitiva tu lo. Tato te matitiva ma sai pe atato wo le lalolangi. Hallelujah. E so nga fa ka amilo ka ko le lalolangi. Hallelujah. Fa pe na le atali. Hallelujah. A famous Bible story told by Jesus about a father who forgive his reckless younger son who wasted his innocent and also correct his recent older son. Hallelujah. Amen. Na ita na matoi foi na ita le ulu matua lo le uso o le wi'in nei le atali matua o le toi ina. Hallelujah. Ona ya. Na halu fa mau oa. Ale unu matua sa nofo le leito no le ainga. Matausi le ainga. Manga lue ma serve le tama. Hallelujah. Sa nofo to tono le ainga. Ai ale wi ila. Na halu fa mau uma. Fa mau oa. Hallelujah. Hallelujah. Ma I mau wa ile olanga. Mau wa ile si afole ona olanga ile lalolangi. Hallelujah. Praise the Lord. E fa pe na I tato. Ia tato sala mo.
ma tātou fo I le tua. Hallelujah. A tātou le fo I le tua. E le mawhai. O na tātou maua se mele le e le mawhai na tātou sa o loto e le mawhai na tātou maua le mea le manao I le tua. Hallelujah. A tātou le whaia le mea le manao I le tua. Whape na I tātou. Tātou te matitiva whale nganga. Tātou te matitiva whale tino. Hallelujah. Praise the Lord. It highlights themes of unconditional love. Amen. Repentance, grace and forgiveness. Hallelujah. Amen. The story represents God's eagerness to forgive sinners. Amen. Hallelujah. Unconditional love. The Father represents God who loves and welcome back those who loves and strayed. Amen. Forgiveness. True love leads to immediate love and positive kindness. E lava I se whaale tonu le atali. Hallelujah. Whaamaua. Na ia alu ma whaama I mau oa lona tamau. Ai whai mai na iai le loto salamo. Ia te ia. E whape na I tātou. Pe a tātou o ese mai male. Mamalo le atua. Wa tātou loa le leo le atua. Wa tātou tofo le leo le atua. Ai tātou o ese mai le atua. Whape na. O le tala wa masani. Wa masani ai tātou o le tala wa la wiloa. Hallelujah. Amen. Whape na. Whape na. Le mana onga. Glory be o le atua ia tātou. Ina ia tātou o ese mai. Ina ia tātou salamo. Hallelujah. Amen. Nai fo se tasi o loo e leo salamo I le taimin nei mai mea le anga o le nei lalolangi. Hallelujah. Hallelujah. So e fo I lava mana tua se pua a manongi. E manongi le anga I le le o le se le fia nofo I se si. Hallelujah. Uia wa tātou maasangi mai tātou. Ia tātou o I whawhanga tātou pua ai I tātou sai pua ai sa mo. Ia ngalo laku a hongi whaapele apa wa e ke le fia e ke le fia songi le mangongi ngalo laku a asu whaapele apa la I popo. Praise the Lord. Hallelujah. E ke le fia e ke le fia so I kalangi o sai pua I mangongi. Hallelujah. O le manongi le anga ngale lalo langi. O le manongi le anga le lalo langi ma le anga o le lalo langi. Hallelujah. Tātou te le fia mana o tātou te so I le lalo langi. Hallelujah. Hallelujah. Whape na le afia file nei le upo le tua o tātou iai. Tātou te tupana tua loa le saipua mana tua le saipua ale. Le na tua le atali. Tātou ma fau I le leo le atua. And when God bring us back into His grace, the grace of God, when we're in the love of God, hallelujah, and the grace of God, and the family of God, hallelujah. O wa mea tātou te uia le neo langa. Ia tātou mana tua, le upo le tua, salamo ma fo'i le tua. Hallelujah. Le taimi nei, le toi mai maua so tātou taimi nani. O ai o loo, o mafatia, o loo I whainga le fili. Hallelujah. O te tau ia te oi le fia file nei. Lalo langi le maua I se tātou mea. Hallelujah. Don't waste your time. Amen. Don't waste it. Just follow what God Hallelujah. is. Do what God wants. Don't walk through the darkness. Whoever is walking through the darkness this time, you know, God is willing to bring you back into the family of God, into His grace. Hallelujah. Hallelujah. And to be with the family of God. This is what God wants. Hallelujah. A whai tātou te o ese male, mamalo le tua, e tātou joy natu le lalolang. O tātou o tangata vahalea. Hallelujah. Awa tātou whaia se filifilinga poto le taimine. O oio le tangata poto. O tātou o tangata poto le taimine i lo tātou iai tono le whaalatanga. E tā ua tātou tangata poto. O tātou o tangata po poto pe a whai tātou te talia masala mō I le atua. Hallelujah. Awane I o tātou
matitiva fa'aleagaga Amen. ia tatou Ia auana leli. i o tatou matitiva i le agaga. Don't Hallelujah. poor in spiritually. Hallelujah. E mai auane o tatou matitiva fa'aleagaga. Ia tatou ngaua'i o tatou loto i le atua. Amen. Hallelujah. Amen. Mea Ia lea leli. mana o le atua ia te tatou. Ia tatou o ese mai mea le lalolagi. Hallelujah. Amen. When the Son went into Amen. the worldly stuff and do all what he wants, Hallelujah. he came back to see his Father. Hallelujah. E whapena I tatou. Amen. E taime tatou te sala mō mai e o tatou wanga sala pe ma tatou Glory be to God. mai e malela Hallelujah. tatou wo I tua tatou wo mai tutonu. E whapena e va ai e le mawhai e whaatali la vale Amen. Amen. Ia e sala mō moni. Hallelujah. E mana o le Ia tua leli. ia e sala mō moni. Hallelujah. O ai o lo ui I le mga sala o ai lo o whaia mea le pongi sa le lalolangi. Hallelujah. Le lalolangi le lei. Hallelujah. Tātou te lo leilo loa ai. Hallelujah. E leilo loa ai o tātou wanga Amen. I le lalolangi. Hallelujah. Whapena le atali ina wa ia salamo. Hallelujah. Oka se mana ia le whaatali mai o lona tama. Ana o se sita ma o se masalo o se tama sa mo whaatali mai ai la ku ai sasa e Amen. ai ngai le Ia leli. Amen. o se kamalo sa mo e whaakali mai ai la ku la e kangi la ku la fia ku ko sala mo ai ngai le dual fa. Amen. Amen. Hallelujah. Whawhetai le whaamawalalo lona loto na to e halu e whaamai. Amen. Lakua lai whaapea mai di malong kama. Amen. He was hugging his son. He was so happy. He was glad that he saw his son. Ia leli. E whapea nā I tātou e. Whapea nā le atua. Hallelujah. Hallelujah. Me e fia ma o li le atua ia te tātou. Hallelujah. E fia le atua ia te tātou. E whaamu ia tangata uma ia te tātou. Hallelujah. E whaamu ia le atua. Hallelujah. O I tātou o tangata popoto pe a whai tātou te sala mō moni. Hallelujah. Ma tātou o mai te tonu. O le mea lofi manga o le atua ia te tātou. Hallelujah. Praise God. Praise the Amen. Lord. Ia o le upu na le atua o le se whaasoa na. Hallelujah. Tātou te mana Ia leli. tua lava. Le saipua alia. Amen. Amen. O le manongi o le saipua alia le manongi o le lalang. Ia Aua leli. ne o tātou Yes. ia. Aua ne I Glory be to tātou toi God. fo'i. Hallelujah. Hallelujah. Aua ne o tātou toi fo'i. I le Ia leli. lalolani sa tātou o mai ai. E le. Hallelujah. Le Hallelujah. lalolangi o lo iai. Mea leanga le whainga tā o le lalolangi. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Tātou te saisai tia. A le matitiva ai. Hallelujah. Le ai se mau oa whaalea Amen. nganga. Hallelujah. Wana o le mativa whaalea nganga. Ia leli. Hunger. You know, in Christ, in hunger in the word of God. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Le ai se whaasusu. Hallelujah. I le o langa ngale mamango. Glory be to ai o God. tātou o langa. Hallelujah. Atou te mamango. Ai o tātou o langa. I mamango I o tātou o langa. Hallelujah. Tātou fo'i la langa. Ia leli na no. Hallelujah. Awane o tātou mātūtū. Hallelujah. Tātou te mātūtū. Ai pe a tātou o le langa. Amen. Ai Hallelujah. mai e ma tātou te o mai. Tātou salamo. Ma tātou mai le tua. Whaasusu ai o. Sua i o tātou vivi pa tātou o mai. E mau ai lo tātou Amen. malosi. Hallelujah. Amen. E tātou te sua whaalea nganga. Ia Hallelujah. leli. E sua i o tātou vivi. Hallelujah. Praise God. Le ngata lea tātou te malolosi whalea nganga. Hallelujah. Tātou Amen. te malolosi ai. Ai Hallelujah. tātou o i le lalolangi. Hallelujah. Tātou mativa ai. O le Amen. poloa le Ia leli. amasala. Hallelujah. Whamanuia mai le tua le leia fiafi. Amen.
Hallelujah. Le tatou wainga le fatuatua ave ma o le upo le atua o le upo le aiso na tau. Hallelujah. Ia le tua. Ia mai le tua. God bless all. Hallelujah. Praise the Lord. Ia le tua. Amen. Ia le tua le fesoasoani mai o le agaga o le tua i lana upu faauina ni afiafi. Hallelujah. Altai le tua o lea ua faasoa le tinā. Hallelujah. Ia le tua i le faasoaina le upu. Hallelujah. Aua te alu ese ma le upu o le tua ni afiafi. Te le se faamoniaga le tua mo oe. Hallelujah. Afai le te faafofoga mai le te mai moa faafofoga mai le afiafi. Ia iloa faamolalo le upu o le tua. Hallelujah. Mai le tala le tusi pa ia na o le ua faamaualalo. Amen. Hallelujah. Ila na upu. Hallelujah. Te whaalongo ele upo le atua malinga tete. Hallelujah. Ia ilo oe le aluatu ia ile upo le atua. E o fo ia maua. Hallelujah. Tato uma le na unga ia ile upo le atua. E leo na utou le whaalongolongo. E o fo ia wauna le atua. Hallelujah. I matou le folofola atu le upo. E ngā fo ia te matou. Hallelujah. Aftaina nganga pa ia o le tua lo so soani mai. I nei afiafi le whaasoina o lana upu. Hallelujah. Na ona ufia pa ia te oe. Na i vaenga o te fia pa ia i le upu o le tua ne afiafi. A lea wa manino. Le awa fala le upu o le tua ne afiafi. Tele ni mea wa tufa tuaile tina. E ala i le upu o le tua ne afiafi mal mata upu. Hallelujah. O se tala wa lau vilu ai le tōtelo le au whaingaruenga tofia le tua. E ala i le upu le tua. Ngoni ma le whamaoni. Pe la unga nei, pe la unga tai au, pe la unga le salea. Malaysia sa, hallelujah. E fōua le upu le tua. Fōua le whaunga le tua. Hallelujah. Se masau taimi e te whaitau wailo maota, malolawa. I le tamata upu. Le tusi le ale evangelia luka lona mataupu suma lima se masau temi faitau atu al mataupu o ile al watu wai faso haleluya amen lore perka wela ngona le siu leo le tua hello haleluya wela ngona le siu leo le tua le afiafine o lenga lue atu le nganga o le tua ya choe haleluya afai o le wo mautula fifininga haleluya pe ngake kua e make mekembe haleluya. Langa ile alu fate meteme se tangata ile tua. Haleluya. Tele fefe tau ya choile upu. Haleluya. Langa ile aso ile chami e famasino inaya. Haleluya. Pesa ta ule afionga le tu. Ole manu lau chile, haleluya. Awauna sofia le tua, haleluya. Olo cha watu le upo le tua. Cha ulongolongo watu le fiawa le tua. Mayale talo le tuispaia. Tupu le fatu tua, ile cha ulongolongo le fiawa le tua. Cha ulongolongo le upo le tua. Amen. Lore pedeka. Cha ile ngango le tua le fiso swani mayo le na upu. Haleluya. O nganga yo yatu le ngango le tua ya choe. Ao iai le fiafi nei, haleluya. A fai o fai sau fifininga, haleluya. Ao e whalonga mai le upo le tua. Po fea lama se tu, haleluya, ne ke lope, haleluya. Le nei na rolangi a te maua mai le si leo, haleluya. O le au auna le tua po le upo le tua, haleluya. Ia iloa le nganga pa ia, le fetalai a choe, haleluya. Le isi stemi, haleluya. Lori pedaka. Tolu lai fata oto lo ta oto ma ta upu lea. Hallelujah. Ia le leila whalongo le fiafi nei. Hallelujah. Awal watu le upo le ola. Hallelujah. Tolu lai fata oto te tele. Lo ta oto te tonu le tala lea. O le fata oto mua mua. Hallelujah. Ile. Hallelujah. Fata oto ile mamoe na se. Hallelujah. Mai tala tuspa ia wa maua wa fafuata ilo na ua. Hallelujah. Wori ori. Lore pedaka. Ale fata ocho ilua haleluya.
O le fafina na lei loa na tupe fe mai wa tutu le sulu au lama, haleluia. Haleluia, wa sue wa mauha. Lore perka. E ai atsa o mea. Ma le fata o tsa muli muli, haleluia. Le na fa soa tuai tina, haleluia. O le manu lau tina, o le fe au, o le tala le lei, o le afiafi nei le fa soa, haleluia. O le wii fa mauha, haleluia. O le fata o tsa muli muli le, haleluia. Tsa maloa malana fa nau e to lua, haleluia. Le alua tuai le fa soa le aso le nei la fiafi nei. We la ngona le upo le tua, haleluia. Tala u malama. Haleluia. E fau pea lau fa longo, haleluia. Fau le fa unga le tua. We la ngona le leo le tua. Haleluia. Ave fua le vai le iso le tau. Ai fai mai le autu. Haleluia. Salamo ma foi le tua. Haleluia. Moleva nga feka lai le kue lo loko. Nga e fa maa lo loko, haleluia. Amen. Ke lo e molka nga ka e fa maa lo loko. Na tala noa aile. Dus pa ia. Haleluia. Mai e fa fua sei, haleluia. Le tangata e fa maa le loto. Haleluia. Ke ia al pau. Amen. Manui ala uloto ne afiafi le upo le tua. E ala ni fesoso ani mai o le nganga o le tua. Ko lore bedaka. To lua al fanau al tamaloa. O lesi matua, haleluia. Wahalu le vao, haleluia. Hale tamala titi. Praise the Lord. Via le tua. E mai wa sau le tamala titi le. O le wi. Haleluia. Langa ilo wa use wi. Amen. Wa welo na limo al macho fanau. Haleluia. Nga yai fo ile winga. Ole numero 5. Ole lofa tu no ale tua. Haleluia. Glory be to God. Ia le tua na upu. Te manawe fai loa ia te oe. Haleluia. Wela ngona le leo. Haleluia le leo le nganga o le tua. Ngai feka lai aku le nganga pa ia o le tua ia te oe. E lo se kai mika koke koe whakamala ai, haleluia. No tacha wa unanga i le tua. Haleluia. Amen. Amen. Aftai le nganga pa ia lo na fisoswani mai. To lua le whanau te malo. Haleluia. Mai le tala le tuus pa ia, haleluia. E mai wa saule wi, haleluia. Wa whaiatu lo na tama. Mai lau vaenga. Oh. A mai lau vaenga se yo walo. Haleluia. O ka se me wo le wi. Wa sopo le wi lo na tama. A fai na te whalongo mai, haleluia. A fai oe se wi, haleluia. E lo se teime to siaki ai oe, haleluia. Amen. Wa saule wi, fai lo na tama. A mai lau vaenga se yo walo. Me moni wa sopo le wi lo na tama, haleluia. Wa ave ya na mea, haleluia. Walu. Chalo fai. Walu. Halu male oa male tamau ainga. Wa fa mau mau. Amen. A chau mai le fi au le fi fine. Mai walu. Hallelujah. Glory be to God. Walu le wi. Ia le tua. Wa umma, wa fai changa, hallelujah. Amen. Ia le tua le upu. Hallelujah. E mai wa fai changa le wi. Wa fai changa, hallelujah. Wa le ai ma se mea tasi. Oh, glory be to God, hallelujah. Ia le tua le upu. Amen. Wa e fa longo mai le upu le tua. A fai oe le tela ngona le upo le tua, haleluia. O le chemi o lo fa mo lalo. Mai fa pe ifo le tua, o wa le changata sala, haleluia. Oh, glory be to God. A we la ngona le upo le tua, haleluia. E me fai na tu wai ya ui, haleluia.
Sau fa pena fo ya haleluya. Tami o chalai fa ola inga haleluya. Sau fa pena fo ya ui haleluya. Ale tami no o fa langa le upo le tua, mai le tua. Toi foi. Haleluya. Glory be to God. Te lo walu le hui, wa faita anga le hui, wa paki ang i. Haleluya. Amen. Wala ilo sol se me kango ile hui. Ha, wa faika anga solo haleluya. Glory be to God. Faika anga ilo se me fia ile tua. Haleluya. E alo fa le tua ya cha oi haleluya. Glory be to God. Ai ino le tua le sala. Amen. Ia le tua. E alofa le tua. Ai ino le tua le sala. Hallelujah. A wela ngona le upo le tua. Amen. A wela ngona le upo le tua. Toi fo. Hallelujah. Glory be to God. Ilau mai mo fa fonga sa moa. Me se la ingol fa tutua. O le se mea. Wale ai ma se mea le wi. Ua mativa le wi. Hallelujah. Eo se mea ai hallelujah. Wale se mea. Ua fia ai hallelujah. Amen. Oh, glory be to God. Ua fia ai. Wale ma se mea kas. Eo ai lava hallelujah. Mangai lava ke mga lakuai. Kwa felesia. Hallelujah. Ele ke mia ua pai aku lalangi. Le loloto le ngasala. Hallelujah. Amen. Ho le loloto le ngasala wale ai ma se mea. Hallelujah. Glory be to God. Ho i lava wa masa sai. Wa mangongi hallelujah. Mangongi le hanga hallelujah. Amen. Glory be to God. Wale sai pua. Wa mana o ye le loto. Wa ai fatasima pua. Me ai pua. Amen. Hallelujah. Glory be to God. Amen. Hallelujah. Ia le tua le raupu. Hallelujah. A fai o fa longo masi tala vou. Hallelujah. Hallelujah. Ele fa picho wa fa le tua le tua. Amen. A fai wa chofo manuia le tua. Hallelujah. A wa te toia rese ma le tua. Tele changa chawa fa la ina. Toi back umekua. Toi foi tua leolanga. Amen. Elo se kai me ko siaki ai oi hallelujah. Tu sama le upo le tua. Oh, glory be to God. Wela ngona mele leo le tua. Ilana upu hallelujah. Ave fu le vai le iso le tau. Ai fe mai o le fe au. O le tala le lei ma le manu lau ti lea. Hallelujah. Sala mo ma fo i le tua. Hallelujah. Glory be to God. Fa tai le nganga pa i o le tua lo fe so ani mai. Ilana upu. Hallelujah. Tacho fa mawalalo le upo le tua. Amen. Hello wa manga o yai. Hallelujah. Hello. Na kemia nga kuwa ko ko sai pualem. Amen. Hallelujah. O inga pochoi. Hallelujah. Ili fa upo suma le fitu. Hallelujah. Mai o ina cha mai. Ina cha mai le wi. Na ile o tele e au auna. Hallelujah. Ya Rachel. Hallelujah. Ni mea o le fali o lo chama. Fa pupu le chala. Hallelujah. Amen. Glory be to God. Yelo wacha mai le wi. Wo choi fo i le wi. Hallelujah. Choi fo i le wi i lo chama. Hallelujah. Glory be to God. Le kamia ko fo i le wi lo ka hallelujah. Life atali mai le leilo na chama. Hallelujah. Samoa le tunu pele hallelujah le aingo fa tua hallelujah. O le ase atalo mamani mal saipua. Habene. Via le tua hallelujah. Le atalo saipua le atalo laulangi. Hallelujah. Le atalo laulangi. O le ale mangai mai o fe pulafi mai o laulangi ma me ila. Le moni. Hallelujah.
O le mea whatau waa ia choe. Hallelujah. A whai wa i tofo i manuia o le atua, a wate toi fo i le laulang. Hallelujah. A whai wa umana e talia Yesu, whai mali ma whaola. Tu mau ina. Mai altala tu spa ia, na le tu mau e whaola ina. Pau a leo tangata, e whaola ina. Na o le tu mau e whaola ina. Na o le whaia le fina ngalo lo tama. Ameni. E whaola ina lea. Le tu mau, whaola ina. O sau le wi. Hallelujah. O le tala o malamalama. E sau la le wi. Hallelujah. Wa ai aku siong kama. E sau le wi. Malava-lava wa pala-pala. Hallelujah. La se atalo mamoli ma le sau le wi. Hallelujah. Le lalo langi. E le toi fo i ai le wi. Le lalo langi yang sala, hallelujah. Ai ma se me mawai. Toi fo i lona tama. Ke lo e fo i aku, la e fa akali mai long kama. Mai le tala le tu spaia. O va ai aku o mo e ai. Hallelujah. O mo e atu lona tama ma opo mai. E le popole le tama, hallelujah. Le manongi, hallelujah. Nga saum malona tali. Nal manongi le anga. Loa uma chatou. E manongi le saipua, e lo se manongi le lei. Manongi le anga. Le fia ngofo ises. Hallelujah. Mai wa opo atu lona tama. Hallelujah, wa tangi. A pe ngā uma, pe aku wai oi ma. Alu sa wakali. Hallelujah. Sa leu stai a cha oi, hallelujah. Eva ai aku wa koi sau, hallelujah. E la ngonga, e o la ngonga ia cha oi. Amen, hallelujah. Opo atu lona tama. Hallelujah. Vai maletala al tama. Hallelujah. Awauna. Hallelujah. Au mai se ofu. Au mai le ofu talaloa. Hallelujah. Glory be to God. Au mai male mama. Hallelujah. Au mai mangi se vai. Fa se vai. Vai male tala al tama. Pasi maseman. Tamai po i peti. Hallelujah. Ka kopaki e. Ori. Lo watali. Sali lo choi mau. Ke lo e fape ngale tua. Pole ale lo roto le ngasala e te iai, hallelujah. E apa atu le ao le tua ia chaoe. Malifi mai oe, hallelujah. Ke lo le fina ngalo le tua. E le manao le tua e whano oe. Langal mea le fatu wai mai ai. Le ale mea le fatu wai mai ai deri. Se yo umatangate le salamo. Mera le fe mai le fe au. Le fia filne. Salamo ma fo i le tua. Au ela ngona lo le leo. Ke fa longo kuanga kangi ku ale leo. Ale leo. O le leo le nganga pa i o le tua. Koe foi. Ye lo ke mia ke foi ya. Ta lia le oi. Po le ale lo locho le ngasala o me le anga ta tu te oi. Ya apa tu ale a o le tua. E le tu la fo ina le tua tatu. Salamo ma fo i le tua. Hallelujah. Wo fere pa ki. Hallelujah. Saulo markam makuale ngamle va. Oh. Amen. Viala ni. Praise the Lord. Waika. Te lo sa mo malau mai mo fafo. So se umu e fai. Hallelujah. E alu aku le asu. E la ngonu ngale le. Mai wasaule. Le matua. Mai sole. Hallelujah. Tama e kele i fai se me fa pe ya kia. Alo wachali na. Hallelujah. Alu fa mau ka komea. Kelo e nga fa maliele. Ele tama le loto. Ole tamatua fa pena. Hallelujah. Glory be to God. Ia le tua. Awane e toi fo i lalang.
Aleluia. Ilo se taimi toi mai mau ai lo tatu wola I mea leo langane. Aleluia. Praise God. Aleluia. E alofa le tua ia te oe. Ai ino le tua le angsa. Salamo ma fo I le tua. Ei lava seisi me mana o I le tua ia te oe. O le ofo ino lo tatu wola. Tatu te au na I le tua. Ma nino le afionga le tala ale tuspa ia ya Saulo. Aleluia. Taimi ele isuia lo langa tamano. Ke lo el manga yo le upo Paulo fai. A o maua ke riso o tau tamei. Sewa ya ke riso o le tangata fowi. Fa ucha wa mavai me uma. A o fa fowi na me uma. O mavai me tuwai. A o fa fowi na me uma. Le tangata fowi ya ke riso. Niu. Ya veo si tangata fowi. Aleluia. A fai le te fa longo me le upo le tua. Fa mawalalo I le tua. Ele o se upo le faifea. Ele o se upo maua. Haleluia. Le ai o le upo le tua. Po le afionga le tua. Fa manuia le tua I lau mai mua fa fo. A fai o ele ua fetala I le upo le tua. Fa mawalalo mafo I le tua. A ia fa manuia atu le tua. I lau fai ngā fifili. E lua vaenga te tele lo ta oto le fifilinga. O le manuia, o le malaya. O le ola, ma le oti. Haleluia. Fili fa tasi ma le tua. E manuia I me te whaia. Awane e to e fo I tua I le lalona. Haleluia. Fo I lo I le tua. Tu mau I le wha o le tanga. Haleluia. O le upuna le tua. Mo o ele ia fiafi. Aleluia. Ave fua le vai. E le ai so le tau. Sewa ia ke riso o le tangata fowia. O mawai me tuwai. Fa uta o fa fowina me. God bless you. Hallelujah. La fo isa mai moa fa fonga mai. Se upu wale tau tamali. Hallelujah. Fale o le tua. Lo fina ngalo le fiafi. Fa manui atu le tua ya uto umalava. Sa fa va no ina lo to time. Hallelujah. Fa longo mai le upo le tua. Hallelujah. So se me ave le upo le tua manuia. O lo ye le ola, o lo ye le mana, o lo ye le fa malo longa le tua. Lo ye le tali o fa fitauli. Ele le tua. Hallelujah. Glory be to God. Tuma watu ile tua luna lava vi inga le fiafi. Hallelujah. Glory be to God. I ia le tua. Fa manui atu fo ile tua, ile vai aso fou I fe au mangalwe. Nisi fo e pokalame wo foli mai, ya anga leile tua tu mau na fa. Hallelujah. Na fai utato seta. Tu mau mai ale li ie lo lofa tu no. Male manui o la wo fio le li ie la fa. Male maftanga lilo I mato le li ie mo lo nganga pa ia le li. Mato fa taita mai ne fiaf. Ngalue ifo, ngalue ane le mana o lo nganga pa ia I la upucha ma. Fa taita ma I la fa. Ya tu ma watu le li ie ya cho le ie lo lava vi inga. Nei maso malava. Se ya o ile fa vau lava. Amen e mami. Hallelujah. Fa manui atu le tua I fe au mangaluenga. I le vai aso fo. Shalom. God bless you.